mas, 14 din hoi. Tumoturi pagala manuj ba uri age manuj. Pap punyo hode bojoman jug. Hintu pap otto hi ar punyo otto hare hoi, iyan hobor pana olode bojoman gyano dorkar. Ogyan manuj ba gyani manuj pap punyo, suk duk lab guri nw ar. Ihokal porokal. Hode hintu bekkune hoi janon, hintu pap or ar punyo, pap or otto duk, punyo otto suk. Iyan bhag gorana ar iyan upolobdhi gorana olot botta mugure mugure, ha olottani hoi tenga dine, hoi sot tenga dine ek mon olot pebo. Huni kui hudu agon, huni mal muro agon. Hon muno dagot adamot beder seder jaga nibuli theinei te, tol tol jaga theinei. Muno dagot olot lagele olot bej pebo. Ar sob somoy, somoy bore borbad dinei di, mode bange hundi gele heyebo, mode bange hundi gele dole dale heyebo. Hu somajje loi, hu bondo loi, tahole borabor hu bondo loi judi hele, bondutto jurile labhoban obo. Ei somosto sintegani loi Buddho dhormo upolobdhi gorana bojoman hosto. Ar hosto hoda hi? Ta jinghani por jinghani, jinghani por jinghani. Nana prokar prani jormo loinei loi. Tar honodin Buddho dhormo nam suninei, Buddho dhormo nam uchcharon gurinei te santi no pebo jibonor moddhe. Senotte tumi hiyo school, hospital, muro jaga, bui, otto hi? Muro jaga otto olode jagani goro sresti juri no thine no thine. Jaganire upojukto utpadon gorana, muror utpadon gorana. Sen olode jaga juronar otto. Ar bui otto je jani paro, buiyot hi saj golle utpotti oi, utpadon oi, se buiyor saj. Judi buiyot juli thele te judi saj no gore, tar bui jurona poju pokki dokken jaga ducche de dokke oi jai. Poju pokkiye jemon jara bidire than, tolot than, murot than, tara hono dabi guri pare para utpadon tara no gore. Ete senotte olode iskulot do bujo, iskulot olode dole dale lega pora sigine sigi, satror otto hi, satrir otto hi, siyen jani suni, buji bujo, ogyanore dur gurinei, upojukto gyan lab gurinei, susikkito ijebe, uccho sikkito ba susikkito ijebe uccho sikke lab gorana. Te dhormo hiyong, hiyong Buddho mondir hiye dorkar? Bhikkhu hitte dorkar? Bhikkhu dorkar bichchor moddhe joto purbar unnoto rejjo age, se rejjor moddhe dami iskulot lega pora sigine sigi nana purbar degree loinei loi, tare hoide uccho sikkito. Se uccho sikkito byokti bortomane tara manosik duk pan, moribar agendi oleo nole sere huk tittigi porjonto jormogan tang no pan. Tara sittun bej toledi potte oi tara baddho on. Senollai Buddho dhormo jara dole dale hobor pan, protyokko goron, tara hoi paronde Buddho dhormot hono mana nei, hono bada nei, mile morodore. Tara olode jittur pare tumi gom hamani tumi sigo. Tobe siyen sige poribo dej ijebe, poribej ijebe. Ar sei sikke hono ekka hamot lagei no palle, sei bidde sigena usit noi. Sei karone MA pass ole hono sartokota nei, doctor degree pass golle hono sartokota nei. Jodi jibonor moddhe dhormo sikke jodi no pai. Ei sotto dhormo sikke jara peba, jara dukkonore dole dale bujibe, sikker joggota bediye dole sikker joggota no thai, buro ole sikker joggota no thai, jala pora pele sikker joggota no thai, ar ki dhon sompotti jodi hamele, iye dhon sompotti jodi hamei no palle, bondo bere bere thele, sikker joggota no thai. Se karone dhormo sikke lage, dhormor olode susikkito oi palle, te hom lega sigo, bej lega sigo. Jara susikkito oi paribe, binoy, sutro, Abhidhormor mote, Arjo Ostangik Margo ba Mongol Sutro doge susikkito jara oi paribe, tara iyohale ja hiju bidde sigibo, kaligori bidde, krishi bidde, sagori bidde, bebsa bidde, ja hiju sigibo, sei biddegani muri jibar age buro onar loge loge biddegani monot theleyo hono hamot lagei no pare. Muri gelegoi deho loge ortat puri jaiyo. Hajei senotte olode gom bidde susikkito jodi oi palle, heyegan ogejor obo, heyegan soba jalat rubor tuline tuli puri fele de obo. Siyan punyo ortat mon chittobo arek hittedi jonmo lolebo te loge nibo se punyogan. Se punyogan hoite porajoy no, no toge ar bejon no. Hono kale pranir proti hingse monobhabban no thai, pranir proti mono dukko lagana, onnai bhabe tare khoti gorana, tare mui sugotte, mor santitte, tare nirjadon gorana, ei somosto kugyan, osot gyanani tattun no thai, punyor phole jara susikkito oi paribe. Se karone jei desot sagori no hebo, jei desot lega pora sigile sikkeanore dole dale hamot lagei no paribo. Doctor, engineer, nana prohar, science, arts, commerce lega sigile sudu hoirani ar sikkeanor hono daitto no hebo, sikkeanore man somman dinedi muk loi nelo mile, nek loi nelo, sikkeanore dole dale olot bosta no bukke guri, hatton bitton no bocche guri, maj hangara no toye gurinei, pakka gorot bojinei boji, bhodro habor sugor loi tenga hameibar. Poribessen jot no hebo, sei desot joto sikke lega pora sigibe, totoi sanda, gundu, paji, lajne, osot oi jebakkoi. Jara gedi hudummoi lega pora sigebak ma babe, nohe nohe sigebak. Puo jire lega pora. Ekko puo ji sigade hoto horoj guri bajinei sigebak. Sei pua bongsodoror moddhe, sei ji bongsodoror moddhe, sigun oi jebakkoi de olode sotru. Itto hudummoi do sotru, adamot sotru, jadot sotru, desor moddhe sigun sotru oi jebakkoi. Sotru hene obo? Lega pora sigile te birbicche batto mona hu, hadi macche mile umuro dokken birbicche guri thele thebo habor sugore, thebar mone hobo, ham guribo raji guribo. Te sikke joggota anore te tun monot udibo, se doge ham no hebo. Tahole singiri thele tar hi pet no puribo? Tattun pet puribo. Sotte porani maibo. Te tenga poje hoile dige dorkar obo. Ei se une sanda gundu gotte tara baddo oi jandoi. Se karone desor obosta buji, somajor obosta buji, ar jador obosta buji, uccho sikke sigine, uccho sikke hitte sigi, lega pora hitte sigede, poranan bajibatte. Je bidde sigine sigi poranan no bajibo, siyen hoito hubidde. Hubidde Ei je hubidde bad dinedi, je elakat, je desot, je somajot Buddho Mongol Sutro hoide, Mongol Sutrot age, je hali guri sigile, je krisi saj sigile, krisi banijjo, je bebsa sigile, dole dale nije baje, muk loye muk pale paro, ma bap pale paro. Somaj niti hamani dole dale tara palon guri paron ba asoron guri paron. Se janye bidde sigana tare hoide susikkito. Te senotte tumi bui, murua, iskul, hiyong, serano hoda hoi dilo. Tar pore hospital. Hospital hanar ortho hi? Adamot hospital henne pora udile jebakke hudu Hagarasuri. Hagarasuri hoile o jadonne hudu Soro. Soro hoile o jadonne hudu Dhaka. Osuk ole Dhaka hoile o jadonne hudu Chennai. Chennai hoile o jadonne hudu London. Ei jar elakatte hospital-anire gurutto no don. No dine no di borabor durot jebak. Ye tumi osuk ole jode Dursuri bazar marecche. Tara osuk ole jane Rabeda, Hagarasuri. Hagarasuri hoile borabor toledi jar. Nijor somaj, nijor iskul, nijor hospital jodi gurutto no dine no di, te tumi nijor je soman soman jaga, ei jagani jara Buddho dhormo grohon gurinei, Buddho dhormo janinei, olot boitta bukke dukkon monot tulinei, biret biret hom gajo bagan, hamrang gajo hurukkara, hajana dukkon upolobdhi gurinei, iyani tol jaga, proti poribare serari serari bu, jodi poddoti doge jodi saj golle, ei sajor moddhe gutte tula no poribo, hurukkara haja no poribo, ei jagani 1000 bojor saj golle hon poribar moribo? Hono poribar moribar ekkan poribesh age? Tomattun porane maide abu, porane maide jei jagani jum golle somajor hoti oi, elagar hoti oi, dejor hoti oi, jador hoti oi. Sei jagani mana golle tumi no suno, mana golle no suno, sini borabor jum habogoi sur guri guri, sur guri guri. Onek manje monot jum habana bondo, onek manuj monot berese lungi sur guri guri jum happon. Jara sajon gotta, tara sini jodi hobor pei nebe, tara 8 bojor jodi tara hono saj baj bondo no gocche gurinei, saj baj bondo guri dena ekkore dorkar. Tui gabur guri guri ha, gaj baj habi habi ha. Se anyen jodi hoi ekku jodi ei jumoni hai bekkoi sur guri guri seni guri pele sahoj bare aro 1000 bojor atto guri habi bekko. Tahole ei je guri so, posu pokki dokke gurinei tumi jibon jabon tumi no gojjo, jaga age. No thele siyen ekkan alada bepar. Gara, Hawali, ecche je Nohali, Dinajpur, Rajshahi, Rangpur, Sylhet, Jamalpur, hodar hoda, Bangladeshor hoda hoi, ekkanor hoda hoi dilo. Ar sara bichchor moddhe, ecche je Bharodor moddhe jara aga bui no tugadon, tara 1100 bojor, 1400 bojor, 4200 bojor pojjonto olo ekkan jagat tara saj guri hadon. Tahole tara hi aga bui lage? Tara olodora tiyara dage? Nei. Ei senotte olode tumi Subornasuri elaga, ei jaga ekdin bugur bu are pai, bugur ji are pai, bugur ji hene murini ara, bugu ji, bugu bua jeda bade are pai. Jei pobo jigun tumi pujor, mama mama, porani porani guri palo. Sigun gabur oi nangole aro jone lobogo. Po jingiri aro jibe toma gorottun ekko morode lobogo, sibe toma nei ar. Kore nam poriborton oi ta name. Toma idu eleyo tar uro uro mon, sogla sogla mon. Eleyo ek side hebatte obode, gulo hodom nibatte obode, ma babottun unnoti guri dibatte noi bo. Jei milebo gorot te obode tomar sodor, ekjone jekke lobogo sibe obode tomar sotru, sibe obode tomar dagi. Sobai milebo baba gorot ele hissu ni no pele, salottun son ole gujeinei, sirebot gujeinei ole ekkan neja. Sanyen olokki, ei mile jatto olode olokki jat. Tar karone ei igun olode bekkun tomar sotru oi jebakkoi, dagedi oi jebakkoi. Todrup ek polla 16-17 bojor, 12-13 bojor pujine puji ekjone muk banelego, sibe jemon tomar nei ar, se milebo bana hoirani. Bera ele hoirani, bera ele hoirani, nekko ebo, hulo ebo, sor sori eba, ta diyon nonon eba, bana hejebak hoide unnoti guri no dibi ar. Sekke pap punyo je guri no paribi. Mode bange, thai pokke huro era, huro habibo hejebak hoi tara, unnoti guri no dibi ar. Ei todrup, ei jagani je tomar, hali rageyo, ei jagani ekkale milebo are para, tumi ekkale jagani areba. Ei senotte jagani no arebatte, tomare jara sini degodon dej songsar, ekka ekka, tara hodonne mono dak tumi jum no gocchogoi, tumi idu jum goro. Ei sekke mui tomare hojoli gorong, suguno suri hulli, hono murubbittun mugor hei no obo para, hono murubbiye tomar loi, tomare sason guribatte murubbi no on, tara madi dola pebatte tara murubbi gotton. Tara hosto gotton. Tomare hokke batte murubbi no on. Tara, ei jara agon, tara jahate tomare hokke no pan. Jara jum goccho, uyo jum happogoi mone mone. Judi dhormo bichchej goro, judi somaj bichchej goro, judi sukkon so, judi jador unnoti so, jador mongol so, dejor unnoti so, happogoi jumoni no goccho. Ar je habibo judi jumoni gore, toma idu bhikkhu thebak no thebak, toma adam ekota obo na digota obo mui siyen hobor no pei, mo ham mui guri pelebo. Senotte olode ogur korom ikkine mui, jemon poristitir obosta tumi dego, gini manuj nei, pondit manuj nei, bebsa, gom bebsayi nei, 1 tekke jinis siyen, 10 tekke jinis siyen, porane maide 1 tenga di hine na, bijiber loi porane maide 16 tenga. Borabor labor sinte oye, sugor sinte nei, santir sinte nei. Ei senotte olode doye guri hongor, ejo somoy age. Edu jaga jar jar age. Iyeni jagalabo budum budum habo, habini habi ekka hosto goro. Te utpadon obo, iyenit ogur obo. Ei gutte un 2-3 bojor so, goji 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 goro, aga bui no togoyo tumi. Gara, Hawali, Plain district-or hoda bad do. Mui aro amatte toledi Gara. Gara murogun hondokke muro nijei tumi dekkogoi. Sei muro suguro daga dokke ar. Bar jebo tara bagor side guribe ar. Ekkani adgani bagor side gurinei. Lokko lokko tenga pan tara. Ada side gottonde hondokke gurinei. Ranga madi. Hobadon madi eni. Ekkani boi derhani boi. Alsubar hono poribar nei, iyeni alsu paribo. Tol madi. 3 bojor jodi puno puno bar side goro, gutte daru no thebaga. Sekke alsu tumi bodro gurinei olottani hamotte 50 mon olot por tumi. 50 mon olodor bodole tomar ayu jinghani oddek jallo. Ekko olodo bala gome je goille sat sat polla dora pore. 12 maj dukko, goda, goda 12 maj, 12 maje il no oi. Sanye dukko, sanye gurinei manobe upai no thele, sanye gurinei duk gore, upai thele sanye duk no gore. Te tumi poribessan unnot iye goro. Ei jagani madi honodi je ekkan rajodhormo age, rejjo harahari, juddo goror, rajyor moddhe ja sompotti age, bek sompotti ni biyei gurinei rejjo madi dulabo tara anibar san, tare hoide rajodhormo. Prithibir moddhe begottun bej dangor hojje olode madi dula harahari. Ei je madi dula, hono rajyo, hono geni raja, hono geni ei rejjo seye sonyoi, iyen mora madi, iyen bola madi singiri tara hojje no bajan, rejjo harahari no goron. Madi dulaboi tara harahari goron. Iyen olode rajyo dhormo. Ama Buddho, Gautam Buddho, tar age sadeccho Buddho. Bodhisotto amolot tarayo rejjo obosso rokka no goron, no gojjon. Kajei ei senotte olode ei madiyeni, iyeni jara jar happuon, ei bojor dukko hosto gurinei, boigyanik jug, nana purba daru nigille, osuk ole manuj sikitse guribatte. Boigyanik jug, krishi utpadon guribatte nana purba daru nigille. Iyenit olot lagele, olot obo lagon obakke pon, olottani obode nirogi, daru do tumi. Oi muno dagot khaibe goi jum, sadara madai madai dibe goi, silo gorai gorai, miniye baj duboi duboi olottani huji dibe goi. Udu ek dubo, udu ek dubo. Olottanire ruk pole daru dibar hono poribej nei. Paj dibar hono poribej nei. Pajchani sidiyo dibe goi, Indro raja talot, Jom raja talot pore goi pajchani goli je jai. E anya jagar moddhe egari bui mo hoda tumi suni so, Otide tumi nije dego, ei suguno juri, sol badene hokke, sigon guro ninei heyon noi de, oi ne no? Heyon do yo, sei jokko iyot buru judor, sen mui thik guri dongi. Mui holung, mui hoi dilung hokke. Murubbi uno 3 mas no 6 mas hoyo, paile jonommu, sil palo. Se bidire palei no pari, songora lora je, tomar bego adamo majonye, ego boje se, muri gelo goi. Nije tumi dego. Aro tumi nije dego, hoi paro. Tomar suguno suri. Ei batti buno aror iskulonot borat borat mastor puri jadon, satro satri pagol oi jadon. Bibhinno porjaye eto chesta golle gom no ola, iskulonot somellungoi, tarare lak pelungoi. Te se hoite gom olo ne no olo? Tomare semba semba samajik bhabe elakat ubohar gurinei tumi eto hitte tumi obohela, ei obohela no gojjo. Te batti puno aro iskul hitte holung hobor pai? Junior iskul, junior punonot batti thaide. Ei junior, junior ortho junior, orthat batti pun, punot batti guri beranne juni puni. Ei batti puno aro iskul hongotte. Te kajei se karone olode ei ije gojjo hub doye guri hongor tomare mui. Bej jodoba obosta harap, manuj hub rage agon ikkini, bador obab, ghor pada jagar obab, hub rag oi agon manuj. Te mui mon goja guri bohut kichu ham guri parong, mui mon goja guri ham no gorong. Te somajor lab, labban jeinei je judi elagar judi omongole mui siyan no gorong. Kaje bekkune tin man solla gurinei bujo parat jeinei je. Te siyan olode ekkan unnayon gorana usit. Tahole ei tomare doye honna honna jum happo mui hobor pang. Se nangani no dim. Ekka doye gurinei ejo somoy age. Dorkar ole ei suguno suri hulle idu mui bikke magim. Hi bikke magim? Bikke magim ortho olode ekkena jigun jigun jum happon doi, amar bul oye. Somajo idu mamma ibe ami no guribong ar. De, thaiyeni ekkena pala pala ene jumoni ekko dine habi diyo. Te hi obo? Hebong go sanye bikke magile manuj. Bile tare diyaribo habi diyo ekdin. Tare habi diyo diyaribo ekdin. Hene heno ebong ba. Senotte mui tomare mori huwale rejar. Tonke ton hermora daru. Se nokol hermora daru. Pani mijiye hermora daru. Hinole 350, 400 tiya. Ek lombor daru. Ami jibe bebohar guri bagan bageye. Ek lombor daru. 400 tiya dor keji. Hunguro aru choratu ana puribo. Aro ei je toibongot debajuri koi dilung, 400 tiya dor, ekko 400, ekko olode 290. Unnoto daru, ek pudo pani mijel nei. Daru hom dileyo her mori jabogoi. Otirikto madi urbor obo. Ei aro ijemni oi gone ekkena hoda hoini. Te hoi dilunge 400 tekkebo. Sibe 300 ajiye peba. Sittun ana poribogoi. Tumi hilon loide nokol daru 450 Dursuri bajarottun. Hunguro aru churattun anogo, mui thoi dimmi, tumi joto ho toto thoi dimmi mui. Osubi mui company loi ekkore at guri duo. Ar magana peba 300 aji ole hom noi. 450 indi hodok aji. 70 tiya bajar tomar, aro potano hayor. Oi ne ne hodagan. Te sidu gari bhara bajer. Ekko olode 390, 290, je ekko daru, ortat phulo sibe tangi loi ani hibagoi, 290 tiyar dor. Ei siyeni olode urbolibo, ekka gono guri her tok no tok, tumi jum puranar pore daru ekkena gono guri do, te tecche jorot, madiyen urbor ok, urbor ok huji do bolo. Te kirsi loi mui line guri dim, manuj ikko dim tomare. Sei kirsi ye saccho, hon olottani hingiri ruk porer, hon adagani hingiri ruk porer. Sei doge daru ani dibe. Ekko daru sijili hodok, 150, 200 tiya dile peba. Ekko loi dicche pach tangi daru di paribi. Tahole phol ke no ona, phol o puribo. Ei se karone olode tumi bekkun guribole ami hare dhormo hoda hobong. Tumi bekkun motto ole, tumi bekkun sigeri ole, tumi bekkun jonokolyan unnotiyen jodi no so, ami halloi dhormo hoda hobong. Te hiyong putitta gorana lab hi? Ei senotte olode tumi hub doye guri hongor, ei ekkore ei bam goda iye goro, milebo arai para arai bai jaga, ingiri no thebo ekkale. Emon goda podgat oi jebogoi. Se siyeni bekkani goda thik oye, tomaro jana age. 114 koti tiya boraddo oye bana horina unnayon guribatte. Ei je guriso. Te 114 koti tiya ei June hoite siyen tender oi jiyegoi. Ei se karone Tumi hub dole dale, tumi ham goro. Se aja guri guri judi thago, pora peba. Pora peba. Jotheshto gurinei thogibi. Ei se karone olode, te tumi bejar peba no peba, mui senotte mui dhormo hoda no hongor. Belane rod bajaide te pora dette. Tomar dan mori jebo nahi? Pani hino ya mui hobor no pem hotte, mui pora, mui rod bajemme hotte. Ye tumi bejar peba ne hodi obo mui tomar hoi no parim, mui dhormo hoda hongor. Mui dhormo hoda. Diyabo jekke jot di doribo agojottun tomar dan guri jebo nahi olot puri jebo mui hobor no pem, mui jot dimmi hotte de. Tomar bejar odore te ham no gore. E muiyo tumi bejar peba, tumi opoman peba. Se ajai mui dhormo hoda no hom. Ei sekke olode holona dobona dum happon noi, siyan no hom mui. Tumi honna happegoi tumi hobor po. Ei siyan ekkana doye guri. Dorkar ole tomar jaga no thele, dadare biye gurinei jagani bhag goro. Ekjonottun age 50,000 ibu. Te ta itto hudumore ba adamot age. Bongso no ole tar hudumo do. Ta mukko piduli ole oja hoja jebo do te. Jebo ne no jebo? Te jebo do. Haje daru lager hole, bazarot ja hole jebo do. Tahole se ubohari manjore jagani bagabakke une tumi. Hojje herengal no baje para gurinei. Ekkalin jaga dedi goro tumi. Jagai manujore ban no de. Manuj jotoi obak, totoi utpadonan bare. Tumi hoi paro, hom jaga. Tomar lagette muno dak. Sarpotuli, Hedarmara, Dursuri, Bagesuri. Te tara hudu padon doi? Hagarasuri, Hagarasuri, Malsuri, hudu padon doi muno dak? Tara no padon, tara angulun sele do pon pon tiulai do dokkiyen. Angulun. Tomare do muno dak kulotte asai hebatte toma angulun reri sele do honga mach suguno dok dok, lotte suguni dok dok. Toma angulun reri sele, ada suguno pabana olo, Shillong olo do dok dok. No lajo tumi? Tara ekka ekka jagale hadon, tumi iye no hubo. Toma tarare sele. Boda patto gonye majo dok, deleli, deleli tara no labetto. Toma reni sele iye, ada mora oye simi alu, hucche simi alu dok dok, toma no labettun sele. Hali hucche lo dok, simor simo, toma attingani no lagun sele. Tara indo deleli, deleli. Tara, ei senotte olode, ogur jaga loi tumi pagat baccho de, biret bejal loi. Manje honne bo pagat bacche. Mui ikko bilei, badoi palangotte mui olode attobo. Ei ada uttur Ingreji. Badoiun ejon hut sidi dongoi. Horoli thoi dongoi ekalloi. Mejot gadonni. Ene attobo badoi sulobo oyo. Ene ene sukko ekko bilei. Bileibo sukko ye badoiun itto aji jan. Aji jade jade jare hi badoiune sot hut dilegi no handi. Hub siyan. Te hi olo? Jare puor peyon nicche bileibo hai oi di. E sobi thagode thagode sekke bade elakke ala je 11 bo, sulobottun. Te sange ekkola degong bileibore. Hi gori badoyun ecchon bileibo dole boji ayo jagurbo. Te mui badol ekka loyo, dorom rori guli elak idukko. Bileibo jekke jeye badoyun ser bajat parak gori jeye, bel gulo gaj ekko age suot. E suot te hi gollung? E bileibo badoyuno hure, bileibo hure jeng huk guri badol majjong bileibore. Lakkene no lage ole hoi no paro. Bileibo se pukko suni 11 bo bade gelakkoi uri. Bileibo dore pejet guri agajot udilo. Ujonye pal mari bel hulo accho paganot baji roye de, jo peje peje, peje peje, peje peje gurine se bilei ekkore sombhoboto homot 4 hoite 5 minute oye. Pagat bacche de de. Lami no pare gi. E pagabot bacche de anya gurinei. Habor bara loye de dokke. Ene ene. Mui duong daba ek hittedi. Haron sottun judi heyet jam dile do bejal goribo. Ek hittedi daba di henjan ba, kenjan jot hongor loi. Hene hene jori pocche, se jori pori bile be gore adam sacche. No thai ar suot. Pagat bajile bojan hoito. E, senotte tumiyo goribo pagat bacche de, iyeni olode somosto iyeni. Te dole dale goro. Te thoibongot. Te hermora darbo doye guri jara jara anor, mui hono sibe olode je hermora darbo hoda hongor. Bodollo se paribi, thoibongot jeinei siyen noi. 640 tenga sibe. Hiner dam agede bodollo degede company rida olode 640 tenga. Te mui tomare to hitte 380 tenga di hitte dibelli hongor mui. Sibe. Karon 640 amattun hine no pore. Hiyongo pannot kono gunoan no poribo. Company-ye siyen bebsayire sujug donne. Onyo manje bokke 640 age ye, tara sedok bejibe. Hine ektal lab oi, sekke ole. Mui hono lab no gorongor. Te 620 tenga, 340 tenga dor, 80 tenga dor jodi darbo hino. 90 tenga dor hinile 10 tenga fele di je, hiyongo daro. Lab obakke igu, 80 tenga ole fele di je no pari. Uju oi jeb. Te aubo judi tinjot kinile, 290 bo, 10 tenga guri pele di jei parim hiyongot. Je jot kine se hiyongot pele di jei parim. Mui no bujim, amare manonne hiyong, mui no bujim, amare no manonne hiyong. Mui pele di jei. Hodar hoda, hintu 90 tenga ole pele di jei no jei. Se uju uju tenga gun ekkore. Uju uju bujjo no bo su. Te se karone tomare hoi dilung, sibe jekke dibi, madi pokko hi obo? Obo gune tumi phol peba ekkena jaga. Gara. Tumi nije se jogoi. Ei madiyeni tara hoi ebak, gutte dulo no pore, proti bojor seni gotton. Te aro, te madi hube huboi, el huline tuli, suot dedon, hala paccho, pijor gocchonge. Hala paccho dedon, el huline tuli adagani lagadon. Ekkani gui, tara ije goronne, 20 hoite 30 mon ada ije goron tara hani boye. Lagebar thik tumi olot biyari ogrim tenga dode dokke. Ajar majo sei ekkore sagon hoite bado maj tara adani hinibe, ada bebari. Reni jebakkoi ada hodabo hottoman lage hocche ekkani. O, te ije gorette ada bebari ije gorette ada beja jatte bile 3300. Ada obode 25 mon te ije gorette. Ei je 25 mon dhorine te ije gorine te adani hinibo. Hono hono iye 20 mon, hono hono iye 20 hoite 30 mono bidire tara ada ije goron hani boye. Ei sanye gurinei gara hulle tara bhat hadon. Te senor moddhe daru dibek. Ekko olode pada mora midung pugole adaganot gacchot, olodo gacchot midung pugole hi daru dibek. Biggene bani toye se daru gani. Powder ani dibi, serere guri nijej pele diye se machine-un do. Rukko gom olo. Padani ranga ranga oye, sibe ekko agede tel. Telani dibegoi, adagan dol nirugi oi gelo. Hoto boje ei bojor, hoto hosto gurinei, 12 maj hosto gurinei olottani bejotte adecchot. Ada bejibi, adani huri beye 8000, ei bojor ada 8000, ijeb goriso. Sujug pele bile 10,000 betton kine ada. Dur suri bajar 8000 hole ada hono no madadon ar. Ada judi tumi 300 tenga dor mon bejo ghor boidi, tobu lab age. Adaganor olode horoj kom. Ada son maj lageba, bojeng maj lageba ada, hamakkai hadi maj beji paribe. Onne hodagan, olottani tomare bojore no huloi. Ei senotte olode Toi bongot porikke gora bajei duon, se tej pada bagananot. Ada lago, madi hobo. Degedi ecchong hingiri lageba, 15 ser ada lageba, mui hongotte doge goribi, 10 mon ada hamakkai peba. Tarare hoi dilung. Tahole 1 mon judi ada lagele, hamakkai tumi 45 ser ada lagele, hom pokke 1 mon ada lagele, 45 ser noi, 25 mon ada peba. Te 25 mon ada, 2000 tenga dor bejile tui 50,000 tenga tui no hon na. Te hottogan no jebo. Toma dukkani mottun jane poran hure, poran hure de. Te notte dukka hom guri pabara. Aro ekkan do nigilli. Di tin bojor agedi hoyonge miyo lago. Ije te miyo monga oine te pagole dore te tomare. Te olot no lagene ekkin egariboi diariboi somoy age. Tumi jarani habine tumi miyo lagei do. Miyogani lageba bojek jen mai. Jet ajar maj lageba. January maj tumi beder seder miyo hei bago. Te osubide hi? Gongara maide Hajolongedi sogo jo sini miyo lago. Mui hoi no pangoi tara ene lageyonne. Egariboi miyo lagadon. Miyo olode sini thani, thani ne no bejon. Te tara indi miyo hodok. Ek bona miyo 12 tiya, 13 tiya bettonne huribo miyo. Sei jagat 70,000, 80,000, 60,000, ogrim hino noi de miyo hodago. Ta ebe tara bile haboni didai. Habi hubu oi gaburo bojeyon dinedi 4000, hono hono somoy bile 10,000, hono hono somoy bile 18,000 lab oi egari buyottun. Iyeni osaiddo gom. Te bekkune judi sagala diye mui miyo bagan golle, iyen goda guribonge. Serotte gurinei te miyo hande sigune te ei no pare para golle obo, idu hom agon sigun. De, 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 agada, agada, tok, tok, ting, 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 tok, tok, ting, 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 de, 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 agada, agada, hon. Ei sigun. Sigun rokka guri paile iccho side nei ar. Sinoj do sigun. He? Sogoda. Ei sigunottun rokka guri paile miyo hono osubide nei. Bana tumi iyot judi doge doge miyo lago, ei hiyong eri jeni no lager ekkini, seni judi tumi miyo lago, her mora daro dinedi, hamakkai tumi 2 lakh tenga peba. ejette bodo, miu. Ei se karone ei upojukto somoy moddhe tumi olode saj guri lo, upojukto somoy moddhe tumar upojukto saj goro. Te ei miyo sajot jekke poribegoi, ada sajot jekke poribi, tumi eto je suge theba, eto je unnoto oba, te ekkene tumi olottani lagoloi monot, tumi nije hoi paror, ek modolot anode, omuk somuk gotte. Ajole tomar daily beton tomar 50 tenga no pore. No pore tomar 50 tenga. Te aro se bade mui poribej guri di, ei holokkani gutte gora jekke udi jebogoi, sekke jone di hani tin hani boi rageba, ragene iyen aljoi paribo, ei jagani jeni jeni jar age. Mor tor no hoyo, utpadon oi olode bekkunor, jaga mor hoine hoi juri no thakko. E laga laga jeni sakkon gaj agon, sakkon gaj ucched guri habi do. Karon jibe aro dega jatte 10 bojore te phol no dibo. Tahole tumi se sajor lamili sigun tuli dine tomare ekko bojore phol dibo. Oi ni no hodagani? Eni sakkon gacchun bu. Hoi, 5 ingreji na 6 ingreji decchonge sekke lageyon. Ejo hujobani no donne dokken se gacchun eje emba emba. He, piching piching. Sigun bale no oba. Ei jeni olode tumi utpadon goro. De, ogur gurinei iyeni sojjo. Sojjo side abar poribej guri dim. Sojjo gani ani dong mui. Sunyo do, goj sojjo gani ani duo. Rei biji, mulo biji, udol biji, sojjo biji. Hele sot doliya no gojo, gom tal he heba. Dol dol tal he heba. Ei senotte olode tomar utpadon ole tomai do bojei no dimi sojjo gani, bojei dimi tomai diyo. Ei saiyan tumi ada itte goro, India-t je muiyo bohu bojor heyo, India tello, inchil tello ek lombor. Sibe olode rei biji tel. Ek puduyo sojjo tel nei, sojjo tel nei, sibe rei biji tel, injil tello. Bujile hodagan? Siyo bile mui pijor ojjong diye, ei sojjo biji ettun, company-tun manjore pijor gora baje donge, 300 gram bile ek bodolor moddhe 300 gram agede rei biji tel, uboni chemical. Ta iyeni olode. Be Bangladesh-ottun je tumi perej, songho marka, bibhinno tel hor, ek puduyo sojjo nei seni. Sini olode bana chemical dinedi tara bananne. Ei senotte olode ajol tel hebatte sele tumi gumottun jago, alsi gurinei tumi no thakko. Te senotte ole tomare hoi dilung, sillore hub dole dale rokka guri parene chesta goro. Dussil ole duge hamiye sompotti eni suge hei no pai. Tumi nije hoi paro, pora pai, toge, nei guri ta pore. Bekkune tumi porospor porospor tumi sohojogita goro. Ei elakat jekke ei olot utpadon obo, ada utpadon obo, sekke gubur gurinei tol jagani gorani banibe, ek gorot dibe pudobo no theba, te ek gorot ene do perai nei, aro dibe pudobo no theba, hiya, te dibe goro, diyan goro bidi, gorani parok goro, monani parok no goccho. Te ekko, te ekko saiyon got tulo, henjan hodagan. Ei seni ada atte seni guri pelo, te seni utpadon hintu beye beye gor parok oi pare, ma bap puo parok oi pare, hintu monani jahate parok no oi tomar. Gorani parok ole monani parok no thai, dorkar ole ek beyor utpadon no oi, udot dedi no gurinei ore dobeye ami hebonge. Siya tare hoide manob dhormo. He, ami dobe, ami ekko ma, ma boi amare hono dangor puo hom haok dud, sigon puo bej kokkono no hoi. Jar huno haja nigile jong, nijo haja ulle jai jong, ma boi dud habiye de. Tahole sanye ek dud bak guri heye. Puoi, ami hitte aro udot dedi guribo, no guribo. Ar je puobo alsi, je beibo sadurali guri hedo jai, tare tahole no dibo, tare no dibo, ta saj guri ha. Hintu soman guri ham gora puribo. Soman guri ham gurinei guri je no pai tare, guro beibo judi no pele bor beibottun tani tulo poribo, bor beibo no pele guro beibottun tani tulo poribo. Alsi guri dele noi, sibe ekka alada. Alsitte hono dhormo nei. Te jingiri hebo hok, tare olode agede jagano hari lok hode sekke. Ar jaga age tui saj no goroj, ar tui hatton guri heja noi. Suor lore lore heja noi, hagoi ja, hono osubide nei. Se sugor hono ada de no pore, ene jar joga sugor, hagoi, tor jagan mui lom obade. Te senotte olo, tomare do ebar mone no hoi, hitte ebar mone no hoi. Motto oti e dukke manjo ugure binoy motte ugur harap, harap ekkan pejeyongoi mui. Hi harap pejeyongoi? Ekmatro harap pejeyongoi mui ette. Tumi do haje biyodot ojje Changma. Te mon muro udona tomare je najuk kajuk mon muro udi pailli. Huji o. Mui ago dokke ekke berei no parongor. Mor idu ele olode puro jelot pocche de dokke o. Ei ek lombor olode mui toma horina sajek, sajek horina, jaga thenei de jaganire dogol no gori mone mone jum goronne de se munissorun nor uguredi mui olode ek lombor olode honjuk tuk gori agong. Iya, no thele bile nei. Thenei de je tumi ei hanye gurinei tumi thago, tahole ijeb gori so. Te ei se karone olode ekke tumi honjuk tukkun olode toma suguno suri gele noi, helle to hoi tangocchonne parapang. Hono hobor no dongor, phone-o no goccho. Mui chupchape suguno suri hoille jang. Hi gorong mui ekkena sang, joga sang. Nei, sur dhori no pang nije, pagana rodot. E guli heyonge iyot mui, Surasi Ingrejit guli heyonge, Sagon major 17 tarik parapang guli heyonge. Ei je guli bediye utte de heli. Adi ette ette. Bojoman hosto peyo. Bude guli majjonne, ajo Sagon major 17 tarik sombhoboto ul huju hebare para oyon. 1 baje sorol iyot majjonne. 33 lakkon juro. Ei siyot ole juro loi majjon abacche o sunyo, guliguno dakkan 32 dine dakkani baja degi. E sigun agon, sigun machine-o do no udi, hedara. E siyen olode helle utte de aro, 6 bojor olo no udette. Boja nosto peyong helle lungi no parim para peyong. E senotte olode ette hub hosto. Ekka ekka jor utte di dino agedi, joran utte, ette siyen baja degi aro. Tahole ei semba hosto guri ejana, toma jagani dele mottun gurgure pakka eje. Je engla gurottun bo, gui dele ragu dede bo, babo, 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 hamari bele te iloi tara. E muiyo toma jagani dele, e je engla guro do gui hamari bere hamariyo no parong, e noi oman dede. E anya sonar jaga tine te tui moro goi de mono dage dage, mono dage dage moro goi di. E senotte olode tomar hojoli gorong, tumi jegun jegun jum happogoi, gobir gurinei tumi murot pori babi seyo bhante hotte hoda oine noi. Tahole sidu 30,000 tenga utpadon, edu olode 20,000 tenga utpadon, je soman. Edu dukko no hom gelo. Te olot saccho, mo mote, 2 bojor agedi judi mo hoda sunidi, olot saccho tomare agedi hoyong, olot saccho bondo goro. Hiya, tumi miyo lago. Te miyo lagele heba. Te hidi ada saj goro, olot saj goro na, ekkore do thik guri no pari, edu tumi goro na. E senotte olot lagana niyom, senge pansuri di lagadon. Oyo, Toibongottun ikko manuj ecche. Ei, ta mile soboi phone gocche de, ta bap ma gunore, olot hoi tenga beja jar? Hodonne sidu 5,000, 5,500 beja jar olot. Tara hono toma dokken gutte madat bajo muro tallot hono olot no lagando. Tumi do bajo muro tallot pele lagol loi di, bajo gorat pele dol loi di meli. Hoi bosta lageyos? 25 bosta. Wah, olot na sangadik lageye. 25 bosta olot lagai di. Olot lagebade tin bosta. Olottani turi turi hotta dibiye, el tulibiye. El tuline tuli, se iye uringo dagot kudu iye el tulibego. El tulibiye. Olottan re turi turi paro guri lageba. Dibe madi jabe. Sekke her mora daru de dokke tui daru de. Pir gurine tui daru de. Ei jeni olot olode 1 mon olot lagele. 1 mon olot ei hotte ui tumi batti oyode sitturot bocche no jebo ei bammo. Ene leja hoite sitturot jebo 1 mon olot. Settoman jekke tumi 1 mon olot poddoti doge lageba. Tahole ei olottani dojari bui no gorine iyen lobiyot gori no parene ekjone. Ta idu hamakkai mo jana mote iyot hom pokke 40 mon suguno olot pa poribo. Tahole amar monot ar hitte haba porello? Eh? Hotte hotte gora porer. Ei iyottun 40 mon olot. Ar judi mui homme doge judi tumi goro, ei 1 mon olot, mui je doge degedin se doge judi tumi no, gorine judi no po, jigun bagidan sigun botti dim mui, 40 mon judi no po. 8 mon judi homai de, 8 mon olot tomare mui huttun anim, mui hon no pem, gorot bare dim di. Ijek gori sa, sep bageran de di parim, amori hobal borette, tomare olot bare din age. Hamakkai 50 mon paide mui hobor pang. Esen hotte to 8 mon, 10 mon ai rage dilung mui. Ar nole 100 poribare bekkune 8 mon, 8 mon olot kom bole, 800 mon olot di no pem mui. Sekke do 14 gor din nai de ije hul no pem ar mui, thigini sul gorine hul no pem ar. Iya, mui di no pem be, mui hobor pange. Hitte di no pem, bej oi di olottani. Ekka gori, ekka gori jene se ecchogoi, no mabong ejo. Sajo hoda hongotte, tomare Ponchosilo sajo hoda hoyong agendi. Monot do age o. Ecche olot sajo hoda ekka dole hong, ada sajo hoda. Hedar mara, SMC ne honna, daru him hongor mui, more ekka ada thoi dogi, ada thoi dogi, etto ma. Adani thoi dinedi, ene ene poja somotte, hokke hokke almaribo bidire honna hali gore thoi degoi, sung no banga. Ajar majo beitar ite sukkiyo moide gelle bojor adagani. Tange gunguni pocche ada seni dub oye, ekka ekka hi ani. Gaj nigilette. Ei gunguni bocche adani ekka anni. Oma ada adani udibo, amar side side oye. Te buro manjo kal saba dok. Adani sange udibo do. Ettur ettur tinen, se muri ada honne gu ada, ettur ettur tin hotta ada. Dilung, ekko mujungot age, ada bujo ajar mail lagai di. To mol laga porette, heyonge. Daba heye, tangumot agede daba heye jibo. Adani dolo itur itur madi oine tui el huline laga goi ja. Te hi gocchi? Buk guri pagarane ek hub degoi, buk guri di hub di, buk guri tin hub de. Te tinno madi hula, tinno madi hula guri thoi ecche goi adani. Te thoi jangoi di hingiri lagiyo, mui jonom lagiyonge. Tui no lagai tui sigibe do. Te aro adani arekjonore tolloi no obo. Hoba baje dilo. Doro made mo udonanot de. E building-ano udonanot nim gaccho tole. Ettun mur guri pajjong madiyen, hodola baje dinedi. Te hodolene hodole ittur ittur parak gurinei tin dubo ada lagei dillo. Ala je ittur ittur side side oye. Lageinei lagei adani bana utte de, diyen diyen utte, sange padani ranga ranga. Se aam gajot dide, bibinno phol mulo dide darugani ana baje dilung, ani lekkoi. Te ekka siri degongor, di pudo daru do, nei bej di, tin pudo di, ekko bodolot. Ani aro bodollo sibine degong, rukkoni dongso olo. Aro hi adani phul puri rokto oine, sange aro ranga ranga or padani. Aro dego jahonot dilung, di lekkoi adani. Se adagani dakko udilekke ittur ittur ojol mora madi do. Itturot tumara ojol sombhob, itturot iyen no, itturot tumara ojol noi. Padai pude adani. Astobu nobo dakko udile. Hulo hudi gelakko, o ma. Ei, toi bongo debar hure hure te huri oba huro baje dilo. Nei huri no jani adagani. Je ujuni ile jottun ek bigot pari huri nei adagani haba jeye. Edokkani oye. Tin dubottu. Haule je gori selungi, te sadara madi. Manje honne madi neto doro oye, dura jaille moribe. Mar pela jaille moribekke mar pelu, jainyo doro oye madi en siye. Mar pela jaille moribekke, mar pel. Sei madi ittur ittur judi tin hotta ada lageinei judi ek ser obo kina dole idea gan no gorong. No ole bor hom no obo. Tahole ei je gori selungi 1 keji ada. Hom pokke sei jebe lagele 1 keji ada aji dubo obo. Ije gocchonge. Aji dubo judi oide oi, jonottun ek paba ek paba pele do hodok. 20 ser ada oi. Ek serottun. Te porane hi mage? E, senotte hille ada toba muli din. Ada age kina, tele ekkena atto 10 ser idu, hoba baje din, hobenne hobe di sei. Tomare dega pore de. Degele te tomar bicche je de, miyo hoda hole. Thoibongottun jeinei je rojona guri elak hoi di, se Bijoy dagi pakko hali. Ekkena bul noi, ekka beun noi dekkon noi de tara, Bijoy dagi pakko hali. 2 bojoro agedi. Hi behub delakkoi tara, miyo lagadonne. Toma dokke bul manuj na, ama miyo duon hanotte ami olot saj guri no pari de, miyo duo happe happe buro olonge. Ije te hijecche bacche tara, miyo biji dogadonne, miyo dame monga oide te. Changma olode sanye behuppi. Nije yo no goribo. Onyo jone golle de hane ejong rojona goronde Changma. Motto otto Changma gulo. Te no gore, no gore, manje hojone uni bul bul pedo bile hane lunde sedok rojona gocche. Ode bile barokkani jukti di sai. Lageye miyo bej oi, badi badi oi, dangor oi, bej bej oi. Je de hoi. Karon te ekka lega hom sikke, te ekka bej sikke. Bure noi je. Jere hoide bile pore bujibi, pije de bujje de. Lega pora sikke bo. Ebare miyo lagebo bile. 100, ikke Horina Bazar, January, February tanye miyogani 5800 tenga dor becchon hoide gele saptabo. 1 mon miyo, ije gori so ebor. Tahole bana phul butte ani betton hoide 3200 1 mone phul butte gani. Se karone olode tomar ar kormo songsthan honor ar nei, bajibar tumi sinte no gojjo. Hi loi baji, hi her, jumon mojje siyan no hoyo. Jotoi more, Jotoi madi mora obo, puron obo, totoi phol pebo. Jemon igun so, igun mojjon de ye, ei ye, e solar hur, solar hur agonde buro buro madi mojjon de ye pagana hulo. Hiya, gaburun ekka thelle ile bola madi agonde ai gaburun, gabujje gaburi. Tarattun buddhi magile buddhi beda noi. Hiya tara boli agonne. Phol. Oddek rup hocche buddhi bade, pholonare logoi, pholonire logoi, alsi guri thak, mobile sip, internet gat. Seni rup hocche buddhi bade tumi. E buro, buro oyonne, nada oyonne. E hom gajo madi dokke adong mane nada, edarattun buddhi magile. Mok loine pholona bejjot oye. Pholona pholoni deinei hojje bacche, hoirani, pholona sur gurinei dongso oye, tarattun gom buddhi pebode. E buro jotoi madi buro obo, totoi phol bejo. Manuj jotoi buro obak, totoi buddhi pagibo. Hodagan ekka monot ragiyo. Igun olode pukkukke pukkukke buddhi magile goi, ruk gotte buddhi dibekke edra. Na jobade. Tara moto ruk porini, aro je rukkon buddhi mage tare ruk pele dibek. Ei gune sanye buddhi no dibe ar husulla buddhi. Thik goi, thik oye de. Ekkale tara yo pukkukke elak, bola madi elak. Sekke tara yo ussiringol, tiring, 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 tiring gurinei bile sona se para nachchon, boyojo otto. Ikkine de, leda oyon de. Madi nada oye de, manje saj gotte gotte urbon nei dua. Karon moge saj guri gelo. Puoi saj guri gelo, nadine saj guri gelo. Tahole ikkine, tahole sorom nei ar. Hintu jiyen age siyen sar. Jiyen age siyen sar. Te ikkine tare ham gotte gele hi gora pore bujje dagiri. Bej buro oyonne do. Tare daru haba pore, paracetamol haba pore. Lodi ikko de pore, te baluttur je pore na. Aro paj de pore de. Ene madiyan age hintu nada ar, tel sorom nei ar. Te ekkena judi ek ujol olot bago ja, paracetamol haba poribo. Gorom pani loi do poribo, paj de nai. E buro madit olode paj dinedi ham gore de. Madiyani buro oye, nada oye. E jot paj dibe, daru dibe. Dile paj. Mora mora gan obode nai. Obode boli, obode. Ei senotte olode je bujje dagiri, jemon mui. More no dego. Age hondokke guri adong. Eke moro paj lage hono hono somoy lodi doribang, orthat paj dibange ai, daru dibange. E paj dibange, nada angotte ago darane mor, hiyan suge jatte. E sen olode tomare olode hoi dilung, saj bajo oda te henjan hoi dilung hodagani. E hodagani judi mani paro, mui hamakkai hom. Hamakkai hoi parim mui, ejette bojor thagoye obode enokto. Ala jala thagoye obode, olottoi tumi thagoye oi no paribi. Olottoi olode ele bele bele din jok mujormano tin mok. Hono ham nei siyen. Bana dinno hadana. Oi ne noi? Bah, jilen pire pire. Ei jenotte olode, ei bojor judi tumi jak jomok guri hamot lamo, dorkar ole bojeng majo poille sapta song jum habogo. Osubide hi oye tumi? Hamakkai ejette bojor enokto thagoye oba. Jone 5000, 10,000 dubo, tumi miyo dubo lageso. Tomar obosta hi oi? Em bam bam miyo dubo. Ani ani lage bagi. Dibong her mora daru. Dorkar ole paj dibong. Sei miyo ek dubo mui lageyong nije hobor pang. Joto miyo olode hobiye madi bej bole. Hobiye madi judi miyo lagele ekko bojore Dolusurit se madi abine atto banye de jor lageyonge mui. Mui do miyo oide sedokken mui hobor no pang. Ek dubo miyo lageyonge ekke desona tulonne pijedi ek aji ene de ekko bojore. Miyo. Ta jero bojor iye de 286 yen. Miyo ta jero bojor ekko goda atto oye de. Te se boriye madi obo, ekka ekka padol padol guri pacche di dibo go. Eto dol oide se miyogani, matto 3 bojore bala utte, hiya bala udilo, haro mui se puri no pelange. Miyo olode 1 bojor habibiye, miyogani habibiye, te ittur ittur guri miyo gorani rai, se muno habibi. Anyore habibi ittur ittur guri gutte go, te bej judi nat porede oi, ekka hosto guri nattani durot pele di. Padol padol gurinei peja dinei di puri peleba. Sei miyo bachchori nije tumi hoi paro. Nei, danga jiye buyo miyo hon dokke. Tahole tumi 10,000 dubo judi tumi miyo lago, ekko miyo dubottun judi tumi huriyen huriyen miyo bo, hoi hajar miyo olo tumi ekka ijeb gori jo hoi lakh. Ajiyen dangor dangor miyo 1 keji oi, ada hotturone 1 keji oi, aro dangor dangor pele pada hotturone 1 keji oi. Ebare tumi ei ajiyen 1 keji dhoriso, tomar badorat thebo niya? No thebo. Dukkono no heba tumi sekke. Etture tur at mujo hinibiye, at kabor jurut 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 tani loba miyogani. Onek subide oi jiyegoi ikkini. Ei senotte olode ei thanye miyogani hudu jar? Hobor po tumi? Bharot Bangladesh je miyogani thanodon, ghor suri no pare, hudu jar? Hobor po ne no po? Bekkani jatte Bharodot. Ei Mayo factory o bocche de olode Bombay. E Bombay bocche. Se Bombay ja doler doler, jeni no doler seni Bombay. To iye gurinei hundi jadot tulinei seni bekkani Singapore jalloi aro Mayo gani. Osaiddo monga Mayo. Idu jekke Mizoramot jekke Mayo 70 tenga keji elo. Bombay sekke elode 700 tenga Mayo keji. Ei senotte olode ei Mayo din din gaj gajala nei Mayo loi, silai machine-o board, doroja, ei je table, segar banadonne ekke ei Mayo gani loi doline doli. Ei se karone Mayo saj guri pelo tumi. Te Mayo saj gurine guri tomar je sompotti age, adara mal age, senire te tumi, toma doge tumi ekkan simito gurine tumi soreba. Tahole thik oi jebagoi. Ekkena thaboyo, bari sit pure loi de moi tomare, toma dukkoni sit purette. Amono bile etor nada guri thene de. To amono nakko sibile je norom norom, toma nakkun hudu ago, jane sak hom gajo suguno bagolo dokke oyo, nakkuno suge jeyonne toma. Oi de de hom gajo nak, hom gajo bagol janye sugo, sanye sugeyo. Hudu ago, bekkun 14 got dekke mu, 14 got dekke mu oyo. Ekkoi duge duge de. Te, ei tomare pukkukke buddhi dongotte iyen. Te Mayo saj goro, olo, olo to holunge doge tumi goro. Te ei iyot te je ekka hom, ser bacchar ada togoine toge, hubot mora madi age. Mora madi beba ekkena hobeinei hobe adani lago. Bujile hodagan? Ha? Hene phol no pai mui sang sale. Madi urbor iju o poribo. Jemon tumi ami, ami bor batte no. Di din ore tin din, tin din ore ser din judi amar judi bidire judi Nagartala dur bodi judi joun ekkan no jole. Sudo muiye no huloi di, soba sala mui di. Ei senotte olode ami hi boli? Amiyo do je upodanor karone agede, haddo he, Nagartala dur bodi tin din bore di no jodi. Bap re bap, hi anyo babar obo, 103 ghor dekke mu oi pai. Ei senotte olode haddor karone olode ekmatro. Te toma idu hi ani dibo? Tumi jekke sini gori, ei motte motte idu goda de, de ejo. Ei bile dayok dayika agon, tumi hoba bablok beilok, malok bolo ejo. Eni bile ami saj gori, iyen bile tui bui no gori, thik mang gurinei. Ei uju, tileng tik tik gurinei, ei mure mure ekkan goda dilo. Iyo pani ragelong, toledi ami saj gori. Te amar osubide hi olo? Eh? Ecche bile omuk godagan dilongoi, omuk godagan dile 20 poribarore saj gori paribo. Tar hille umukkon diyo. Henjan se hodagani. Mo hoda manile, tumi judi mo hoda doge judi soli paro de oi, 2 bojore thagoye parim tomare mui. Hodar hoda. Mui mattor miyo laga noi. Miyo thana ye bol no dim mi. Bana iyen doi ja parong. Ulle nim mui. Ar more no sajibo de. Mui miyo thana ele tumi no lajeba. Lajeba do. E tumi lajeba ine noi jonge, nole no lajeda je helung. Ar mui judi par hanat guri olot kuru, olot hoda hodola dorong. Tumi je lajeba. Binoye yo lajebo. Tumi lajeba, Binoye lajebo. Mui judi kine olot ek bosta bole 500 paide Srinagar. Mui judi ek bosta bugongoi. He? Hekke no lagibo, maitto no lagibo harbari. Bhante tui noni mui nejang hobakke do. Lajebakke. Ei senotte olode mui laja, manje lajanne, mui no lajang ene utpadon gotte, mui utpadon golle manje lajande. Te no goronge mui uju guri hodo gele. Hekke jaok, jilene ya bek hoda no hor, hamra gele jogobani poregi. Ei te ikke olode jini hoi dilung, te tumi ekota oi parone chesta goro, hi loi ekota obong, prithibir moddhe joto puror shokti age, ekota shokti bo olode boro jinis. Jemon sojjo, adi jug hoite hajar kolpo hoite sojjo tel her ami tumi ami. Ekko sojjo loi honodin tel oi? Hallong diye sojjo loi tel oi de, ekota onne sojjo. Sojjo un ekota ole tel pai. Ei ekko sojjo loi tel no pai. Ekko manuj munisson noi. Dibe manuj munisson noi. 10 jone edo munisson oi no pare manuj ekko somaj gotto gele. Ei sette manuj jonosongkha ekota o. Ekko judi sojjo, ei sojjo biji. Accha, sojjo biji thik agon, ek mon sojjo. Ek mon sojjo ekko judi suru ali thoyo, ekko judi pakko ali thoyo, ekko judi gamri gajo pagat, ekko judi hona gulo gajo gorat thoyo, ekota no obak. Sekke. Ei sekke sojjo un tel pere no hebo, ek mon sojjo, ek mon sojjo do hoyek koti agon. Na bekkun jar jar jagat tare parok parok guri thole go no obo do. Ei tumi yo jonosomaj olode ek mon sojjo dokke. Ekko judi suo lorayo, ekko judi mot hayo, ekko judi holonare hingse gore, ekko judi bana ei nagotte hudukko dok ei jagan goda mor hoi eriye. Tahole no obo do. Bekkun soman guri utpadon golle obo. Se nagotte hudukko hoda sunyo de noi ni? Agedi hoi donge. Uyo Lokki Surit nagotte ba sajegoi. Te alu lageye, alugun hudukkoi hayo. Hudu lageye hudugun hayo. Ene ene idi patte, patte, patte. Bacche ikko huduk idibo. Idigot bajinei bile attan anni guri age. Pedak, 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 pedak gore. Jeyi. Jeinei je saide hudukke bacche ingiri thaga uroi de hudukke pakkai. Anni guri pakkai. O Nagocche ma ede ede hudukko, iben bacche de mogoda hudukko habilong habilong ede. O mogoda hudukko, alu heyoi, huju heyoi, mo alu heyoi, huju heyoi, sinire un heyoi, aro ekko da bamo mor hocche, tor ekkena habong mogoda hudukko. Ui gurr guri pakkai do attan bo, mo e bamo goda mor hocche hudukko. Indi baba, geri di. Brrrr, gora guri pakka. O mogoda hudukko, alu heyoi, huju heyoi. Mamra aro soda bamma tor hocche, to baba diya to, iya to mo juni haponga jumoni mo aro tor hocche. Elo Nagocche ma, diye hudukkore ekku. Hudukko aro mo ba, mo, bo, hor, mor hode, put guri jaga loi jon doriyan haba jini, ego daba hudukko lage no pare. Mogoda hudukko senotte no goda bamma tor hocche. Rage no pare hudukko. Ekkana talok guri jiyego. Ei, Lokki Suri. Ei je sibere dokke ar, bana se hudukko dokke, idi bacche hudukko dokke goda bammo mor hole odo noi. Le goda bammo mor hobo. Hintu ekkene aluyo no lagai, hujuyo no lagai hudukko. Hintu goda bammo tar ole bekkun de heye. O de hei no pai. Ye tumiyo judi bana bekkun bebari o, hiyo utpadon no goro Nagocche hudukko dokke te lagele indi mui hingiri hini, hingiri hini ba, goda bammo mor no hobo ar hingiri Nagocche hudukko dok. Te judi obo te haba no pai, hudugo jam norom do. Goda attan bile sulummo boi jeye. Goda utte utte agede. Ranga lo gorette. A hudugo jam norom. E bejara jiyegoi bile attan bile ubo guri jiyegoi. Je mor hoi hoi jiyede de. Aro madit baje no parede. Attan hiri oyede. E sitte olode ta hudukko dokke. Goda bammo mor no hoyo tumi. Goda elagabo amar hobade. E utpadon goro. Te ikke jaok. Te amiyo adi baile ekkena belle ekka mon parong parapang. Te tumiyo indi toma haman jen hoyo, te ekkena olode ekka guri hong tomare, atto doccher ada idu ba iyot ekka joga siyogi. Anni gurinei at ello tulibi, emba guri tulibi ello, madiyan hobe hoi, ello tuline tuli, atto doch dubo joga sele hobor peba. Te suot adani dibede olode, ello judi dangor goro adani emukke guri pele dibi lambagan. Ello judi sigon goro emukke guri pele dibi adagan. Haron paribo de adagan. E sotte serette se darugun dile hissu gora no puribo. Sokkon amke tumke Hindi hoda hobotto noi. Yes, yes, tus kono Ingreji hobotto noi. One tone hoda hobotto noi. E obode adagan. Sannye te daru dibo, hissu no lagibo. A sot judi adagan utte utte, ekka ekka judi hala paccho sidi di ami. Idu hijur gocchong hala paccho nai sidi duon, gara idu. Ekka ekka padol padol guri sidi dile ugur ada bo noi, kono gale no toibe tumi. Tomar ibe ekkore magana buddhi dongotte. Magana buddhi, tumi do je dukkoni goror, olot puro dukkoni. Sadra mada, gajo singore sere, hoyeng alu huri aiba adi. Madi pore oide 100 mon alu paide der baba. Motto duk hoyeng alu, oine no hodagani. Madi paide pore oide 70-80 mon alu paide ek paba. Belano duppe goi jakke. Hissu debeda noi, alugono ajai ajai. Maj kangareyo tugei no tang oile hagi banaba. Sigon jak dubobo anibar seleyo andar oiya ja. Hagi ebol se alugono ono ditte gurinei. Ei sanye olode tomar sadara mada hoyeng alu huri aiba oide dukkoni. Ekke jao. Odit hoite nana purowar omonusso rug je tumi bhog goccho, nana purowar rugedi bhog goccho, otit bortoman punyo goror, Buddhottun, dhormottun, songhottun prarthona goccho, te sanye rug ami jani suni bujinei, no jani, no suni, no buji ami oborad gocchei. Ebarot jani suni buji ami jittur pare Ponchosil palibar chesta guribo, ma bap, nege muge, sor soriye, adamot jigun bosobas guri, onyo prani loi jigun agi, ami hingse hingsi no guribo, ar dola doli no guribo, ek hodai Buddho dhormo mote ek hodai udinei, ek hodai udibar sebo, ek hodai bujibar sebong, ekko somare unnoti guribar ami sebong. Ei sotto, sottor darai debo ruk, omonusso ruk, manobo ruk, ahasor upodrob, joto purowar upodrob age sini bekkani durbol ok ba bojjo. Bojjo ine je manobor je suk age, je santi age, sei manobor suk, manobor santi, jadi madi, podang tang gurinei, hudi udine udi, yogale alula dulala guri thei pare para. Ei utpadon bej ok, jar nahi 50,000 tiya lage, ta 2 lakh tenga utpadon oi para, sei poribaccha tumi gori tuline tuli jadi madi gori udok, gori udi iyo hale jedok bulon tumi jeda thago, sedok bulon tumi gyan ara no oda, tumi dhon ara no oda, moitri ara no oda, sil ara no oda, te tomattun sil thedo, moitri thedo, dhon thedo, gyan thedo, hol thedo, bol thedo, buddhi thedo, kusol thedo, ek kusol theinei te iyo hale suge santiye theinei tomar muribar agedi sot gyan pherot peinei be. Dole dale deho thik gurinei onirban kal porjonto toma iyo kale sug ok, porokale sug ok. Tomar hono kale dukko punno norogot je pare para ogyan, okusol mon chitto monor moddhe utpotti no oinei, jotodin trishna hoi no, tomar debo manob kuli, tomar unnoto suk, hosto no gocche onne suk santi no puriye ok, poroborti tomar bek dukkoni naj oi, tumi punyo guri oda, punyogani dongso oinei oi tomar, punyogani pureinei puri, punyo dongso noi. Punyogani apadoto monot pureinei puri, orohotto phol lab gurinei tumi jahate mukto oi jei paro, ei boran dinedi hodagan thum guri dilung.